Diphu pen Doldoli adak inut pangthek thekthe asarpi aphan train adim along amat patong tekangbop. Niphai 20 Jangmipo ningkan 2023 arni Diphu Police Station keparlo Diphu pen Doldoli adak inut asarpi aphan train petong ponbop pusi birta ripdunlong. Labangso asarpi ke arta kedo-olo puta chethan. Seta amen akur lapen akhei baduta chini abang ave lapen pangthek thek vangvelang pusi birta ketok ponbom an ahut chethan. Tongsekot pen Diphu Police Station atum birta longsi adim aklong along an peledunsi raikom asaikhi atum cheparideng ponsi Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan pondetlo pusi birta longdun. Lapen raikom asaikhi atum kethan ateng kithilot asarpi aphan pangthek thekthelang. Lasi ghonta 24 an aphan Diphu Medical College and Hospital postmortem ahem alongsi bikok bomlang. Lasi mane mane chini chethek do pulote non amat chethekdun longjilang. Ghonta 24 angbong ke puta raikom asaikhi atum thanpon. Diphu pen birta pangdakpon Karbi Anglong News Channel. Duarbagori lakha 26 constituency keparlo number 2 Dolamara Botor Teron arong arat pen pherangke amei kangni. Number 2 Dolamara Botor Teron arong arat pen pherangke amei kangni nangkok alamthe ke lapu henlo. Athema number 2 Dolamara Botor Teron school along lo thanbang banghini vet pen ajok lo charli osomar atum mesen charli longledetlo lapen Education EM Richard Tokbi aphan choningri piklo setame karjulongle pen asonsi pamandet. Lasi lason kamatha li pute Duarbagori constituency arat aphan ke kelang kepangkre asonsi mandetlo. Nelitum ning kachethe ke Duarbagori lakha 26 constituency ke Education EM Richard Tokbi amethang constituency lo, lasi chelang pamepo pusi ning chethelo. Setame kelang kepangkre ave asonsi theklong pusi pherangke athengno ningjepon. To tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. To aphrangsi pini media korte atum aphan, nanglitum aphan kehang apor ateng pen nangchetong apot, nanglitum aphan aphrangsi akiru pilo, kardom. Lasi neli bikhekoi alanglitum aphan kehang aputhak abang ke lalo. Nelitum, mane nelitum lo, ilitum la Duarbagori constituency aputhak aphan neli pudam ingtungduk. Ilitum Karbi Anglong adang along ke ilitum development pu alam ta chethan ta un-elo, ta methang adim aphan chethan nangde sonang pu alamsi neli kemathasi alanglitum aphan chohanglo. Lasi non neli kipudamji pu abang ke bikhekoi alam abang ke nelitum nongtu Dolamara Botor Teron ME School alam aputhak lapen LP School alam aputhak si neli pudam ingtungduklo. Apot kedamtang ilitum Roton Ingti kedo ahut pen, ilitum non education EM alangli VDC chairman kedo ahut tahailo. Bala pen haidet pen alangliphan arni arjan pen pahailo, alangli BJP pen hoi leke hai kali pusitame BJP nangne pusi ene ke ilitum pulo he. Ta BJP hoi, BJP aphan nangne pusi Roton Ingti aphan paremlo. Sitame Richard Tokbi aphan alangliphan pahailo. Lapen pahaidet pen ilitum along MAC nangmanlo. Lapen alangli expert ningkan throk pen puta alangliphan ningkan kethom pen alangliphan Himanta kachinghon lapen baha Tuliram Ronghang kachinghon pen alangli ponponlo. Alangliphan BJP chiponlo. Lapen hoi nelitum kechoningridun alangphan batai kethom, batai phli nelitum choningridun. Elo. Nelitum aphan dak ME School, Botor Teron ME School along alangli kevang ke heme jangre tekok tiki ta nijirpo lo pusi alangli chipudam. Lapen pulote school hem development non haso education EM kali, non education EM kelong ahut an abang ke nelitum aphan nanglang nangji pulo. Nelitum aphrangsi choningridamlo alangliphan, nelitum ketok pen ta pilo. Lapen alangliphan nelitum hoi choningridam pen ta damlo. Alangli pulo bijuli along ta nelitum chetongdunlo. Lapen Dolamara Morsing Terang hem ta nelitum chetongdunlo. Lapen alangli nangpulo Kohora along vang, Kohora along ta nelitum chetongdunlo. Hala dak master kave aputhak nelitum chingkidunlo, master, science master ave, Assamese ave, science ave, ladak son pho throk, mane son throksi do master ke, kedo ke social pen lapen Hindi lapen language teacher ta nanglar thuvoi. La anchot lo la bang ko-an ba master kave nelitum alanglitum aphan chohanglo. Batai ko-an nelitum choningridam pen cho-appeal dam pen ta nelitum aphan pini arni tok. Non alangli education EM nangmandet anta nelitum aphan pini arni tok ta inut a teacher anta nang-appoint thekthelang. Lapusi alangli education EM non mandet pen bang methang a constituency aphansi chelangdam thekthe pulote bang along bang adim aphan bang neli ke kerap damji. Kurna Bey arong edon ahem tomon kethe parpik ajok mena kachokim ahem ating oiponplang. Lakha 13 Langhin constituency keparlo Kurna Bey arong amekar Bidya Terang ahem sita humni ahem tomon kethe parpik ajok kahingno pon. Lapen asomar kecharli ahormu heihui lapen self help group ahormu sita penang an kahingno doponlo pusi Bidya Terang ahin pen nangchethandun. Lasi prapjin pen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC EM Bili Mohan aphan nangravek nangji pusi choningri padopon. Phuloni pen Bidorsing Terang, Karbi Anglong News Channel. Rangke amei along, media along. Tove apor sirkep alom tomon parting abang ajoine neli hem hum thom ta, hum thom hum phli lo, latrine pen bathroom pen ke, tomon parting abang phalangno laplo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame, Doctor Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo. Pen dak Langhin EM Juli Mohan aphan ta, constituency mate Langhin lo, 13 nong Langhin EM aphan ta si choningri do. Request lo. Ite laso ahem tove pon lap nanglitum kesang athai doma ave non? La veranda along si sangroi lo kedo ave ta. Hem. Hala osomar kecharli. Kitap bohi kedo kave, la college charli kitap bohi ta hingno-etlo. Pen sangrang tik kedo kave, kecho kejun pe rin ta pusi chamlaplo, to dap anta, dap pen kam klem anta klembomlang. La sarnung mang chidip ta thekthe lang. Chirim dam ho, elok echelo hidi bethe bethalo, hormu chirim dam. Se local EM aphan nangrap vek tha pusi nangli ahin pen choningri. Oh, local EM la Juli Mohan aphan ta nangrap asonte pu-an lo jo. Pen Team Karbi Anglong, pen ako dak itum local Howraghat MLA aphan tame choningri pado. Nangrap ponte. Kedo kethak non bang non sak dak lo di tutun chodang adim tame. Tun chodang adim ta pu veranda hi tun rong lo jo. Ahem avepin lo ke. Do thai detlo. Pe ri ta chamlaplo. Oh, tip versi hum thom si phalangno lap ke. Si tomon parting mang songrung pon kok ma pondet hai di jo varam laplo. Si avedetlo. Lakha 12 Phuloni constituency keparlo Longki Hanse arong edon ahem tomon kethe parpik pen ajok pimeji ahemso ating oiponplang. Phuloni constituency keparlo patove menmen tomon kethe parpik ajok Longki Hanse arong edon Bey hem pimeji ahem ating menmen oiponplang. Birta keripdun long ateng pulote bangso pimeji ahem kekim kerangpon kememedet ajoksi ting oiponplanglo pusi Longki Hanse arong amekar Turun Bey pen ningjepon. Lapen sorkar pen nangkipi ahem nangpiji pulotangte nangpi pame nangji athe sorkar pen ke ephong si longchot. Lasi la ephong nangkipi ahemso seta non ason nangkimpi pameme pulotangte kedukdet arat atum ke konat pensi bangso hem kachikimpon thuji aphan avarsai konat pensi longponpo ma. Lasi non kikhibom asorkar mate local MAC mate EM Kangbura Killing lapen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang aphan nangkimpi ponthu pame nangji pusi Turun Bey ahin pen choningripon. Phuloni pen Bidorsing Terang, Karbi Anglong News Channel. Labangso ahem komantu si tangponlo neli ke? Ketang mane penang si tanglo. Chu phong ta ekheplo, tomon nangponpi. Anke tuvi abang ke angton masi rungkoklo. Ating pen jat pen. Ating jat pen. Netum first ko dak penang sui te hem ilo. Tomon the-ong pu amat netum nangko hapu osomar det hapu i chom ma. Thunoi pu amat netum hapu damru pu ke dak pen ke che-ong ke ating hek phin, hek plin lo. Anke ahem nangkimpi ta wall ta ekdom jo. Ekdom linglang he. Kekrep thu an pi chikli le kethe ason de tuve ason ason ke ladak ke monit ke ason thilap. Tangte labangso ahem nangkekim, labangso aphuthak nangli la non kekhibom labangso sorkar atum aphan kopine alam kipuji ason do ma? Son mane pu nangkokpo sorkar atum aphan ta nangpi pulote alon dojon ni hem kim ta. Lathe ephong kekim pulote kai dingpi aphan hem chukim ke bare bare kimver kehingno. Madu a-mistri pu ma madu contract pu sami keklem ta alon pijon ni. Athe lahai nongno chijo nangne, keklem de klem pame nangji, anke klemkle klemkledet nangji. Lason mang chokchedetpo. Te la, non labangso ahem lake non pini pon print lo. Lasi non anke puthot nangli kachiningri, lason labangso ahem anke puthot nangbonai pi chiningri pu labangso kachiningri. Tangte kepuji do ma? Pu abang ason nang ta dovokpo chongdat chot amonit aphan ke chikim thekthelo la sorkar atum nangrap thu tha thai pu jalo. La sorkar la non ruling sorkar atum. Latum aphansi neli chiningrilo. Ante la keklem kedam atum aphan nangli pini kepuji do ma? Non labangso mistri atum aphan. Pu nangkok po yo, athe neli pidap ta hodai ke cholangle, tuve tomon kethe ajoine, wall hijuk lo abang linglang he. Linglangpik an. Awal anta. Awal anta. Anke cement ta ekdom iri pen atum phun phun do-un det. Lason abang chokchedetpo mistri atum ta. Contract atum abang thang lam he mistri atum mati lahai ke. Contract atum la mal nangpo mal nangpaklo lo mistri atum si lake to. Abang ta chokime thekthe. Hem ta longver ve, bat ningkan isi long batai thom longlepo. Pu abang si hala mistri atum matha ni. Tangte labangso PMAY-G ahem ke lake chiklo ejon angbong si patang nangji pu lasi, laso bangso ahem nangli hem kepatang ke chiklo jon ko-an angbong si patang pon lo ni. Ene ke sorkar along pu ke chiklo jon angbong patang nangji pu he. Sitame alangtum un-edetlo, chiklo jonni dokok thai bo. Hala khili mili lo, first ta chetheng plin plin lo. Angko chebonai lo. Mang ke la son son ni hormu atum ta dorde lo, pending chek lo.